يا إله الكون قد أسلمت لك، يا إله الكون قد أسلمت لك، يا إله الكون قد أسلمت لك. Ахь ала, хӀай везан Дела, ахь сан даьхнех къинхетам бе ахь, со жима волуш цара сох ма-барра. Ибну Ӏаббасе хаьттина хилла цхьана дийнахь, ден-ненан дика хилар бохуш долу аятах кхета ю аьлла. ХӀунда аьлча Ибну Ӏаббас вуй хаьа дара, хӀокху умматах Къуръан тафсир уггар дика дойуш верг, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Абу Бакралла, Ӏумаралла, Ӏусманалла, Ӏалиялла дика хууш хилла Ибну Ӏаббас Къуръан тафсир. Цуьнга хаьттина, ден-ненан дика хилар, муьтӀахь хилар бохуш долу аятах лууш дерг хӀун ду, кхета вахьара ахь аьлла. Цунах лууш дерг хӀун ду аьлла, дика хилар бохучу ден-ненан. Ибну Ӏаббаса аьлла, цунна чулацам боккха бу, цунна хьо кхетош дуккха а хан езар ю вайна аьлла. ТӀаккха аьлла, оцу ден-ненан гӀо хилар бохучу кхета ю, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла. ГӀо хилар бохучу маьӀнах кхета ю аьлла. Ибну Ӏаббаса аьлла-кх, доьзалхочо шен ден-ненан хьалха шена тӀера бедар ластийча, оцу бедарна тӀера чан гӀаттахь, и къонах дӀаязйина ма ву АллахӀан гергахь ден-ненан гӀо верг ву аьлла. Ткъа цул доккхах дерг деш верг муха хир ву аьлла хета вайна? Оцу ден-ненан муьтӀахь хилар доккха хиларх ду, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь шен ден-ненан гӀо хиллачунна сихонца бекхам беш хилар, эхартале кхачале хьалха. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Тирмизис дийцинчу хьадисехь, хӀокху дуьнен чохь ши неӀ ю, шена Ӏазап даларгахь сихо еш. Нахана зулам деш верг а, ден-ненан гӀо верг а. Нахана зулам деш волу стаг, шен ницкъ кхочун шен долахь волу лайна, я шен балха тӀехь, я шен карахь дарж хьалдар аьлла нахана зулам деш волу стаг, цунна АллахӀ Дала чӀир оьцур ю эхарте кхачале хьалха. ШолгӀаниг а, ден-ненан гӀо верг, ден-ненан гӀо верг. Хийла вайн гайна къонах, шен бӀаьрхиш оьхуш, шен жималлехь шен ден-ненан гӀо хилла волу.